Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Биһиги бүгүн Таас Тумус күөнүгэр биэриибитигэр интеллигенция биир чаҕылхай представителин туһунан кэпсэтиэхпит Василий Николаевич Иванов туһунан. Василий Николаевич Иванов 1935 сыллаахха ыам ыйын икки күнүгэр күн сирин көрбүтэ Ньурбаҕа. Инньэ гынан кини быйыл 90 сааһын бэлиэтиир. Сэбиэскэй интеллигенция көрсүбүт туох баар моһоллоругар, туох баар ыарахаттарыгар барытыгар кыттыбыт киһи, оттон бүтэһигэр кыайыылаах таххыбыт киһи диэн, онон саха интеллигенцията диир эбит буоллахпытына, биһик хайдах да кинини тумнубаппыт. Онон бүгүҥҥү биэриигэ кытта кэллилэр. Кини өр сылларга үлэлээбит институтуттан историческай наука кандидата, гуманитарнай чинчийэр институт сүрүннүүр научнай үлэһитэ Егор Антонов. Саха народнай суруйааччыта, Россия суруйааччыларын союһун үрдүкү айар сэбиэтин чилиэнэ Николай Алексеевич Лугинов, Саха народнай суруйааччыта, Ойунскай аатынан Госпремия лауреата Семен Андреевич Попов уонна поэт, ырытааччы Рустам Николаевич Каженкин. Николай Алексеевич ити наһаа үчүгэйдик эппитиҥ Сэбиэскэй интеллигенция саамай муҥутуурдук хайдыбыт кэмэ. Это он саҕуону сыллар диэн уонна Саха театрын саамай аан дойдуга биллэрбит интеллигенция диэн, кини сабыдыалынан диэн. Онон бу сэбиэскэй интеллигенция диэн кимий тугуй? Урут кэпсэтии барбытын курдук, саха интеллигенциятын революция инниттэн биһи эридиэстээн кэллибит. Ликбезтэн аҕыйах сыл буолан баран, Арассыыйаҕа бүтүннүүтүгэр даҕаны интеллигенция революция кэнниттэн олох уһулуччу таххыбыта. Ол уһулуччу таххыытын биричиинэтэ диэн бу саҥа кэм, саҥа олох. Дьон киэҥ араҕатын урут олох билиигэ-көрүүгэ тардыллыбатах эйгэни киэҥник бэйэтигэр тардан ылбытыгар буолар. Революция саҕаламмытыгар 1 900 000 киһи Бу сүнньүнэн үөрэхтээх дьоннор эмиграциялаабыттара. Тас дойдуга таххан симэлийэн хаалбыттара. Бу манна интеллигенция олох киэҥ араҥата этэ. Онтон бу биһиги дойдубут олох кыһалҕаттан манна хаалбыт интеллигенция үөрэтэн, такайан, үрдүк үөрэх арыйан Ду 80 бырыһыана тыа сирин христианнарыттан таххыбыт дьоннор этилэр. Олох үөрэҕэ суох үөрэххэ хаһан даҕаны чугаһаабатах дьоннор. Эбэтэр һин орто сүһүөх дьонноро этилэр буолан баран бу үрдүк үөрэх кыһатыгар маннык маассабайдык бачча элбэх киһи тардыллыбатаҕа. Онон элбэхтэн элбэх, үчүгэйтэн үчүгэй элбэх дьоннор талыллан Букатын аҕыйах сылынан заводтар тутуллубуттарын кэнниттэн ол станоктары үлэлэтэр, заводтары салайар үрдээх элбэх интеллигенция халыҥ араҥата үөрэнэн тахсыбыта. Ол иһигэр авиаконструктордар. Олох бэҕэһээ быстар дьадаҥы нэһиилэ сиргэ үлэлии сылдьыбыт дьоннор сүнньүнэн уонна бу космическай ракеталары Сэрии сэбин оҥорор уһулуччулаах инженердэр 10-20 сыл иһигэр иитиллэн таххыбыттара. Онтон салгыы бу сэрии кэмигэр киһи сөҕөр. Европа барыта хааччыйбыт Гитлерин промышленноһынааҕар ордук элбэх тааҥканы, ордук элбэх сөмүлүөтү бу алдьархай дойдутун аҥарын былдьатан баран сэбиэскэй промышленность Оннук оҥорон таһааран биһиги Гитлери кыайбыппыт. Сэрии кэнниттэн биллэн турар, эмиэ үлэ-хамнас бөҕө буолбута. Олох хас эмэ тыһыынчаннан куорат күл-көмөр буолбутун саҥалыы тутан таһаарбыппыт. Барытын промышленноһы эмиэ саҥалыы тэрийии буолбута. Уонна биллэн турарыттан атомнай промышленноска тиийэ биһиги космическай промышленноска тиийэ сайдыбыппыт. Ити Көлүөнэҕэ Саха сиригэр эмиэ улахан хамсааһын буолбута. Саха сиригэр университет тэриллэн, үөрэх киэҥ араҥаны таарыйбыта. Дьэ итиннэ ити интеллигенция халыҥ араҥатыгар биир чулуу киһиннэн Василий Николаевич Ивановпут биир баһылыыр-көһүлүүр уһулуччулаах диэтэр буолан тахсыбыта. Кини оскуоланы бүтэрбит да кэмэ 1952 сыл. Бионик кыһыл биһи интеллигенциябытыгар хара кыраасканнан суруллубут олох бэлиэ трагедия түгэн этэ. Тоҕо диэтэххэ, бионик кыһыллаахха обком буржуазнай национализм туһунан наһаа улахан охсуулаах уурааҕа таххыбыта. Инньэ гынан киһи бөҕө садаҕаламмыта, дьон бөҕө эккирэтиигэ түбэспиттэрэ. Ол иһигэр Семен Петрович Данилов үлэтиттэн уһуллан, олорор дьиэтиттэн кыһын ортотугар үүрүллэн, Георгий Прокопьевич Башарин научнай званиеларын барытын аннулируйданан, тустаахтарга кытаанах уонна кырыктаах дьаһаллар этилэр. Ол онно Василий Николаевич 52 сыллаахха оскуоланы бүтэрэн баран Москваҕа үрдүк үөрэххэ үөрэнэн, дьэ 57 сыллаахха кини манна тиийэн кэлэр. Егор Петрович? Баһылай Николаевич Иванов бэйэтэ бөдөн учуонай, историк, историограф, наука тэрийээччи быһыытынан биллэр. 1957 сыллаахха Соҕуруу историко-архивнай институту бүтэрэн баран, Дьокуускайга төннөн баран Государственнай архивка үлэлээбитэ. Ити кэргэнин кытары Людмила Тимофеевналыын бииргэ бүтэрбиттэрэ. 1966 сыллаахтан ыла Саха сиринээҕи государственнай университетка үлэҕэ киирэн баран 1973 сылга дылы Саха сиринээҕи Ленинскэй комсомол обкомун иһинэн эдэр учуонайдар уонна аспираннар түмсүүлэри совет тэриллибитэ. Онно Баһылай Николаевич председатель солбуйааччытынан үлэлээбитэ. Оччолорго Дьокуускайга араас мероприятия, эдэр учуонайдар конференциялары ыытыллар этилэр, араас атын общественно-политическай, научнай тэрээһиннэр уонна бу эдэр учуонайдар уонна аспираннар хомурунньуктара тахсыталаабыттара. Бу Совет, Советский Союз үрдүнэн бастакынан үөскээбит этэ. Уонна бу Советский Союз үрдүнэн бу Совет холобур курдук кэпсиир этилэр атын регионнарга. Онно бу Баһылай Николаевич бэйэтэ фактически салайааччы курдук үлэлээбитэ. Оны бэйэтэ Баһылай Николаевич суруйуутунан бу общественно-политическай үлэ кэлин кини институт директора буоларыгар сүрдээх улахан көмө курдук ааҕынар этэ. Саха сиригэр комсомольскай хамсааһыҥҥа улахан кыттыыны ылбыта. Баһылай Николаевич бэйэтэ Ленинскэй комсомол обкомун бюротун чилиэнинэн үлэлээбитэ. Соҕуруу ити 16 Ленинскэй комсомол съеһигэр делегат быһыытынан талыллыбыта. Москва буолбут алтыс культура үлэһиттэрин съезтэригэр эмиэ делегат быһыытынан соҕуруу баран онно кыттыыны ылбыта. Сэбиэскэй кэмҥэ Баһылай Николаевич знание обществоҕа обком лекторын быһыытынан эмиэ үлэлээбитэ. Районнары оччолорго кэрийэ сылдьан лекция, доклад оҥорбуттарын. Баһылай Николаевич куораттааҕы Знание общества правлениетын чилиэнэ этэ уонна бу РСФСР Знание общества правлениетын чилиэнэ этэ. Соҕуруу баран Знание общества съезтэригэр кыттыыны ылбыта. Бэйэтэ тем сырдатар просветительскай үлэҕэ үлэлээбитэ. Василий Николаевич Иванов наһаа активнай киһи уонна Николай Алексеевич эттэ ити наһаа үчүгүйдүк Егор Егорович Алексеевтыын. Кинилэр биэһин икки сыллаахха иккиэн Москваҕа үөрэнэ киирбиттэр. Егор Егорович маҥнай коневодство институтугар киирбит. Онтон биир сыл үөрэнэн баран, ох, бу миэнэ буотах эбит диэн библиотечнай институкка көспүт. Уонна ол сылдьаннар дьэ били Башарин эйгэтигэр киирии диэн ол сылларга буолбут. 52 сыллаахха үөрэнэ барыахтарын иннигэр бу манна куһаҕан постановление уурааҕа тахсар. Онно Георгий Прокопьевич Башариҥҥа олус ыалдьар этэбит диэн кэпсиир. Онтон аннартах тиийэн бараннар, дьэ били Георгий Прокопьевич Башарин мантан кыйдарыллан аннартах били иккистээн докторскайын суруйа барар. Онно Москва күрүүр дьэ ол кэмҥэ ровно Москва баар буолан биэрэр. Егор Алексеевтын Василий Иванов дьэ кинини көссөрдүү бараллар. Ону наһаа үчүгэйдик ахтар. Академия наук гостиницатыгар олорор эбит Георгий Прокопьевич. Ону кэлбиттэригэр куһааннык көрсүбүт. Олох хаҕыс баатык көрсүбүт уонна буоллаҕына сүгүн-саҕын кэпсэппэтэх. Ону кыыһырбыттар истэригэр Егор Егорович олох дьэ аббааһы киһи эбит диэх курдук. Онтон буолла кэлэн кэлин кэлэн баран ыйытал ыйыппыттар тоҕо итинник гыммыккыный. Ону провокатордар сылдьаллар диэн диэн. Кэлин көмүскүүрүгэр бара сылдьыбыттар. Уонна өссө биирдэ кэлин эмиэ биирдэ сылдьыбыттар онно дьэ киһилии көрсөн ону аһа наһаа борустуой этэ диэн ахтар. Чаанньыктаах наһаа борустуой астаах эбит этэ. диэн. Ким Георгий Прокопьевич бээтигэр оттон оннук олох судургутук сыһыаннаһар киһи буоллаа дии. Егор Егорович соҕуруу Институт культуры, библиотечнай салааҕа Да, да, Институт культуры. киирэн үөрэммитэ. Ити киниэхэ студеннар доступ бар этэ спецхраҥҥа. Вот оччолорго те три якутских просветителя-реалиста из истории общественно-политической мысли Башарин үлэтэ манна бу Саха сиригэр уже бобуллубут этэ. Сорох экземплярдары уматан кээспиттэрэ. Ол кинигэни Егор Егорович Алексеев спецхраҥҥа булбута, студенныы сылдьан аахпыта. Уонна Өксөкүлээх Кулаковскай, Алампа Сапронов, Анемподист Иванович Неустроев Николай Денисович үлэлэрин Москва сылдьан студенныы сылдьан онно билсиспитэ, онно аахпыта, онно билбитэ ити үлэлэри. Запрещенный ити спецхраҥҥа киирэн. Оройдорунан көрдөхтөрө дьонно. Да, көрбүтэ Егор Егорович Алексеев. Никасич? Итини мин Егор Егорович бэйэтин да кэпсээниттэн уонна Василий Николаевич да кэпсээниттэн мин истибитим. Уонна осынан бу бионик кыһыллаах уураах оруомоһо ортотунан. Ону ханнык даҕаны орто разумнай киһи ылыммат быыбаттара. Бу саха классиктара буржуазнай националистар диэн этии хайдах даҕаны киһи өйүгэр-санаатыгар баппат быыбат этэ. Ол гынан баран интеллигенция киэҥ араҥата ону биллэн турар ылымматаҕа. Бу буржуазнай национализм диэн тугуй? Бу хайдах эрэ киһи өйүгэр-санаатыгар баппат. Дьиҥнээхтик бу маны тылбаастаан эттэххэ, национальнай буржуазия бэйэтин норуотун бэйэтэ эрэ эргиниэхтээх, көлөһүннүөхтээх диэн. Ол саҕана буоллаҕына, манна буржуазиябыт да суох. Хайдах буржуазията суох буржуазнай национализм баар буолуон сөбүй? Эмиэ олох оруом ортотунан. Аны ити дьаралык диэни ити мин эмиэ үөрэтэн баран, мин ол судургутук көрөр утары турсуу сэрии дьыалатынан сааһым тухары дьарыктаммыт киһи эмиэ олох абсурднай дьону буруйдааһын дьаралык буолбут пантюркизм диэн термин. Бу түүрдэр барыларын биһи баһыйабыт диэн оннук түөрүйэ диэх курдук өйдүөххэ сөп буолан баран ол саҕанааҕы түүрдэри көрдөххө дьэ сыккыраан пантюркизм буолуо дуо иннилэрин да көрүммэт күннээҕи астарын да булуммат сордоохтор олору былааны бу пантюркизмҥа буруйдааҕын туолара оруом ортотунан буолан баран кгб реально маны протокол оҥороругар пантюркизмҥа буруйдаан баран Эн дьэ онто төттөрүтүн дакаастаан үгүстэр ону билбэттэр даҕаны тугуй ол пантюркизм диэн. Аны прояпонская ориентация диэнинэн дьону буруйдаабыттар. Эмиэ Япония ханна да баарын билбэт дьону. Олох тыа хара үлэһиттэрин, олох үөрэҕэ суох, ааттарын да сатаан илии баттаабат киһи хайдах прояпонская ориентациялаах буолуон сөбүй. Онон толкуйдаатахпына следователлэрбит Бу докумены толорор дьоннорбут хайдах эрэ буккуллубут дьоннор дуу, бырахтарар дьоннор дуу диэх курдук. Мин холобура хороҕор кыыһырыам этэ. Киһи күлүөн курдук. Ол гынан баран реально документ толоруллан, реально срок бэриллэн, куттанан пантюркист быһыытынан срок ылан дьон бөҕө өлбүтэ-өһүппүтэ. Ити мээнэ маннык үөһэттэн сабатарыйан эттэххэ бу тугуй диигин. Ол гынан баран ити сымыйа суох дьыаланы хабах курдук үлүннэрин таһаарыы бу реальность олох кырдьыга, олох чахчыта. Дьон боҕо олоҕун аймаабыт. Ол кэмҥэ буоллаҕына дьэ бионикалаахха уураах таххар буржуазнай националистар диэн саха классиктарын. Ону хайдах да киһи сатаан көмүскээбэт Хуох диэн сатаан киһи дакаастаабат дьыалата. Саха интеллигенцията олох ылымматаҕа ити буруйдааһыны. Хайа киһи ала өйүнэн итини ылыныай? Оттон ону ылынан дьону буруйдуур дьоннор буоллаҕына олох хымыйаннан, ирдэбил быһыытынан эбии хаччылаары, эбии балаһыанньалаары эбэтэр куттааннар кинилэри оннук оҥордохторо дии. Итини биһи өйдүөх тустаахпыт. Ол онно уолаттар ол саҕана Василий Николаевич уонна Егор Егорович Алексеев буоланнар Москваҕа үөрэххэ барыахтарын иннинэ учууталлара бу маны кинилэргэ олох эрдэттэн быһааран биэрэн бу хымыйатын абсурднайын билэн кинилэр барбыттар. Уонна биллэн турар Москваҕа тиийэн анаан үөрэтэллэр ити боппуруоһу. Норуоппутун көмүскүөхпүт ити диэн анаан үөрэтэллэр. Учуонай буолуохпут диэн. Тиийэн Башарины көрсө сатыыллар, Башарин барахан куттанар буоллаҕа дии, кыылланан ахан сылдьар киһи. Башарины ити кэмҥэ хамнаһа суох нэһиилэ иһиллэр, саха иһиллэр киһини Москваҕа саха интеллигенцията мантан хаччы хомуйан даҕаны уонна биирдээн даҕаны дьоннор иллэҥ хаччы биэрэллэр эбит. Башары мана испииһэктээн иһэр эбит. Ким төһө хаччыны биэрбитин. Инники түһэн эттэххэ дьыалата көммүтүн кэннэ кини профессор буолан, доктор буолан баран хамнаһыттан ону кэппиэккэтигэр диэри бартын төннөрбүт. Сахалар буоллаҕына өһүргэнэллэр эбит. Мин ийэ хаччы биэрбэтэҕим диэн. Һоох манна ыллалар миэ диэн күүһүнэн биэрэр эбит уонна анараа дьон хомойоллор эбит. Мин эйиэхэ төннөр диэн биэрбитим дуо? Мин көмөлөһөн бу саха норуотун көмүскээтим диэн биэрбитим. Ону эн миэхэ төттөрү биэрэҕин дуо диэн утары ити итиннэ омук моральнай нравственнай ирдэбилэ таххан кэлэр. Кинилэр көмүскүөхтээхтэр бэйэлэрин дьоннорун. Ол именно оннук көмүскээннэр кинини быыһаан ылбыттара алдьархайтан, аччыктааһынтан. Тумат Кулаковскай тула мөккүөр диэн. Сахалар наһаа биир омук быһыыта наһаа уратылаахпыт ээ. Киһиэхэ хос ааты биэрдэрбит эрэ олох таба биэрэбит. Баһылай Николаевич барахсан таптал аата Мааны Баһылай диэн этэ. Бу Мааны Маһалай диэн кини ол хаалтыһы кэппитэ дуу, үчүгэй ырбаахыны кэппитэ дуу, көстүү кэппитэ буолбатах. Майгытынан, сигилитинэн, деятельноһынан, үлэтинэн-хамнаһынан үчүгэйин, өйө-санаата үчүгэйин иһин таба этэн Мааны Баһылай диэн ааттаабыттара. Оттон Мааны Баһылай биһи суруйааччыларбыт элбэх гына куйах оҥостубут киһилэрэ. Уонна алыс үчүгэйдик таптаан сөбүлэ оо дьэ мааны Баһылайбыт барсарыһы дьэ үчүгэй эбит диэн олох үөрэ-көтө делегацията баралларын мин хаста да көрүтэлээн турабын. Учуонай буолбатах киһи мин кинини икки уолга наһаа улаханнык сыаналыыбын. Бииринэн кини аан дойду эргийэр киинин библиографиятын төрдүн-төбөтүн наһаа билэр буолан, сахалар көмүскэллэрин тэрийэр биир улахан уорганы, печатный орган төрүттээбитэ Дьокуускай архив диэн. Ити Дьокуускай архив диэн сурунаалга олус наадалаах Сибилиэкэҥ оруобуна дьэ харахха этэ турар үчүгэй докумуоннар игин бэчээттэннилэр. Василий Николаевич эмиэ норуотун көмүскэлин тэрийии биир улахан утаҕа, биир улахан ситимэ ити Якутский архив диэн сурунаалы тэрийиитигэр сытар диэн. Уонна дьэ учуутала билиҥҥилээх киһибит этэ. Башарин Георгий Прокопьевич 80 сааһын туолбута. Онно кини арыаллаан Чурапчыга тахсыбыта. Онно эппитэ Дьэ мин учууталым Георгий Прокопьевич Башарин бу олорор. Мин дьэ кини кыайан таһааттарбакка хаалбыт үлэтин хайаан даҕаны олох таһаарыаҕым диэн эппитэ. Ол аграрное отношение диэн улахан монографията өссө биир итиччэ кинигэтэ бэчээккэ тахсыбакка хаалбыт этэ. Ону Василий Николаевич Таһаарбыта только Георгий Прокопьевич ону көрбөккө хаалла быһыылаах этэ. Улахан үлэ, болдьох халыҥ кинигэ. Маанытын курдук мааны, өйдүүн-санаалыын, майгылыын-сигилиин уонна кэлин доктордар игиннэр, наука кандидаттар игиннэрэ наһаа үүнэн-сайдан таххыбыттара. Ол диссертаннар үлэлэрин бүтүннүүтэ кини редакциялыыр этэ. Олох элбэх көлөһүнүн, элбэх сыратын-сылбатын Ити докторскай үлэлэриг иннэри уһуруйууга инни биэти биирдэ эмэ хайдах эрэ ити курдук этэн ылбыта биһи учуонайда харахха көстүбэт үгүс үлэни толоробут диэн. Георгий Прокопьевичка биир дьоллоох төһө да кыйдаммытын иннигэр, төһө даҕаны дөттөр олорор кыаҕыттан мэлийбитин иннигэр, төһө даҕаны үс саастаах оҕото өлбүтүн салаасканан таһааран көмпүтүн иннигэр Георгий Прокопьевич бастакы тапталлаах кэргэнэ олохтон барбытын үрдүнэн Ол кини өйүүр дьоннордоох этэ. Ол дьонноро кини историческай куруһуогун дьайыытыгар киирбит эдэр уолаттар. Уонна Семен Петрович Данилов, Сопрун Петрович Данилов уонна Саха Республиката саҥалыы тэринии балаһатыгар киириитин саҕана Саха бастакы президеммит Михаил Петрович Николаев үлэҕэ-хамнаска киириитин саҕана олус улахан өйөбүлүнэн Далан, Сопрун Петрович Данилов, Уонна Василий Николаевич Иванов буолбуттара диэн этиэхпин баҕарабын. Онон Михаил Петрович тирэхтээх, бары өттүнэн, историческай да өттүнэн өйөбүллээх дьоннордоох ити былааска тахсыбыта. Онон саамай тирэхтээхтик тахсыбыт киһи этэ диэн Михаил Петрович саҕан интеллигеннэрэ Василий Николаевич Иванов тула түмсэн сүрдээх биһи кыһалҕалаах күннэрбитигэр элбэҕи үмүрүппүттэрэ, көмөлөспүттэрэ диэн этиэхпин баҕарабын. Рустам, ти тоҕо Кулаковскай тула мөккүөр диэн ити хаһааҥҥыттан хаҕаламмытай уонна тоҕо ис дьиҥэ тугуй? Нэһилиэстибэ иһин биир боппуруоһа. Бу истэ олордоххо уонна мин бэйэм санаабынан ханнык баҕарар улахан киһи улахан киһи буолар бэлиэтэ кини оскуолалаах буолар диэн саныыбын. Ол аата бэйэтин кэнниттэн батыһааччылардаах буолар диэн. Иккиһинэн буоллаҕына улахан киһи буолар бэлиэтэ утум-хитим эмиэ көстүөхтээх. Ити кини Башарин дьыалатыгар сыһыана. Ал Башарин дьыалатыгар сыһыаннаах буоллуҥ эрэ ити Кулаковскай, ол аата бу биһиги наследиебыт боппуруоһугар син биир тиийэн кэлэҕин. Баһылай Никитич Бырдьаханов бу Баһылай Николаевич биир үөлээннээҕэ наар туох диэн этээччи. Төрүт үгэс уонна били ылыы үгэс диэн кини наар теориялаах буолааччы. Ол төрүт үгэскэ олоҕуран киһи сайдар, онтон ылыы үгэстэн байар диэн. Онон төһө даҕаны ол омук кинин били үтүктэ сатаабытыҥ иһин, эн онон байар эрэ кыахтааххын, хайдыбаккын диэн. Ол иһин бу төрүт суолу тутуһуу, төрүт суолунан барыы олох улахан сайдыыны кытта сибээстээх. Василий Николаевиһы алтыспатах киһим. Ол гынан баран мин Хардана Платоновна кэпсээнин өйдүүбүн. Биир кэмҥэ үлэлээбиттэрэ, биир институкка наһаа үчүгэйдик санаһаллар этэ. Хардана Платоновна сааһырбытын кэнниттэн институт үлэһиттэрин Бүлүү бөлөх улууһугар командировкаҕа ыытар буолбуттар. Ону Хардана Платоновнаны ыҥыран ылан баран эппит: Чэ, эн хаастаах киһигин, эйиигин атын үлэһиттэри кытта сиринэн буолбатах, сөмөлүөтүнэн бараргар командировка биэрэбин диэн. Онно наһаа үөрбүтүм диэн кэпсиир этэ. Уонна институт кини үлэлээбит сылларыгар тугу оҥорбутай, туох үлэлэргэ хайысха биэрбитэй диэн эмиэ үөрэтэн көрүөххэ сөп. Хаба быраҕан эттэхпинэ, оччотооҕуга биир саамай отделларынан, иҥиннэринэн сайдан турар кэм эбит институт. Ол кэнниттэн били федеральнай буолар, үлэлэрин ис хоһооно уларыйар, инньэ гынан олохтоох теманы сайыннарыыттан арый тэйэ быһыытыйан хамсааһын барар. Федеральнай темаларынан үлэлиир буоллахтара дии. Ити кэмҥэ университеппыт, туох баар научнай исследовательскай институттарбыт барыта республика киэннэрэ ити дьиҥэр улахан биир кыах көстүүтэ эбит. Ону олох хатабыллаахтык илдьэ Василий Николаевич онно олох хаҥа институту, Олоҥхо институтун кини бастакы директора. Ол онно эмиэ тон биэрэн, онно хайдах үлэлиэхтээҕин барытын маннык тыыран институт билигин сүрдээх үчүгэйдик үлэлии олорор. Олоҥхолоох омукка Олоҥхо института баар буолуохтаах буоллаҕа дии. Ол төрдүгэр Василий Николаевич турбута баҕардар бу институт дьоло буолуон сөп. Ол аата омук дьоло буолуон сөп. Тыл литература история института уруккаттан федеральнай этэ. Те аҕыйах сыл Михаил Ефимович Николаев инициативатынан киирэн 13 сыл үлэлээбиппит, 12 сылда. Вот Академия наук иһинэн, онтон эмиэ федеральнай буолбуппут. Вот онтон эти правительство инициативатынан. Син биир ол соҕурууҥҥу Новосибирскай эти Саха сиринээҕин историятын, литературатын, фольклористикатын үөрэтэри онно ирдиир. Атын тема көһүү оннук туохта буолбатаҕа. Вот. Ол гынан баран республиканскай буола сылдьан олоҥхо ЮНЕСКО шедевра буоллаҕа дии. Ол кэмҥэ улахан оттон үлэлэр барбыттара диэн уонна ол кэмҥэ олоҥхо института диэн тылдьыт. Тылдьыт. Тылдьыт ити хас сылтан хас сылга дылы республиканскай буолбута. Хастан хаска дылы? Так, 1995 сылтан ыла уонна 2007 сыллаахха. Ити кэмҥэ олоҥхо шедевр буолбута. Ити Агафья Еремеевнаны кини олоҥхо отдела диэн тэрийбитэ, фольклор отдела этэ урут, онтон олоҥхо отдела диэн тэрийбитэ уонна Агафья Еремеевна салалтатынан сүнньүнэн алта киһилээх авторскай коллектив баар этэ. Олортон биирдэстэрэ ол авторскай коллективка мин сылдьыбытым. Василий Николаевич салайар этэ уонна үчүгэй баатык ити олоҥхо шедевр буолан хаалбыта. Ити кэмҥэ биһиги талааннаах учуонайдарбыт үгүстэрэ, эр дьон өттө үгүстэрэ историческай наукаларга охтон үлэлээбиттэрэ. Историческай наукаҕа киирэн кырдьыгы дакаастаһаары, норуоттарын өрө тардан таһараары, онон башаарын кэнниттэн Василий Николаевич Иванов тыла түмсэн ити саҥа кэм өрө көтөҕүллэр кэмигэр биһиги тирэх буолар историктардаах этибит. Тоҕо ити вопрос наар күөрэйэн кэлэ турар? Көмүскэнэр, то кыайдахтары эрэ вопроска кыайаллар, национальный вопроска. Кулаковскайга эрэ кыайдахтарына национальный вопроска кинилэр кыайаллар. Ол наһатар самый главный. Биони кыаллаахха обком бурааҕа таххар. Интеллигенция олох ылымматаҕа уонна ити отчаттарын ону утарарга анаан. тэрийэн ити Москваҕа үөрэттэрэ ыыппыттара диэххэ сөп квалификация ылан дьэ дьиҥнээх анаан үөрэтэннэр ити кэлэннэр көмүскээн наһаа улахан үтүө дьыаланы оҥорбуттара диэх Аны да кинилэр Александр Чусовской диэн оскуолаларын дириэктэрэ оннук диэн историческайга ыыппыт диэн ыыппыт диэн бэйэтэ кэпсээбитэ миэхэ. Кинилэр базарыттан хаалаана бары нуучча демократическай өйүн-санаатын туругар сөп түбэһиннэрэннэр итибиһи таҕаттыбыта. Хайдах даҕаны саба баттыр кыахтара суох этэ. Это вопрос времени. Быста баттабыл буолар өйдүүллэр этэ бары. Быйыл Василий Николаевич Иванов киниэхэ кинигэ бэлэмнэнэ сылдьар, онно миэхэ биэрбит интервьюларынан, онно-манна быстахтык эппит түгэннэринэн Василий Николаевич туһунан ыстатыйа суруйбутум. Онно 57 сыллааҕы ахтар. Дьэ манна кэлэллэр икки историк Дьөгүөрдүүн сайын МВД иһинэн баар эбит ити архив. Онно үлэҕэ киирэр Василий Николаевич, Егор Егорович буоллаҕына Министерство культуры үлэҕэ киирэр. Хайаан да иэстэһэр, хайаан да быһаарсар настройдаах кэлэллэр. Уонна Дьэ, сэтинньи ыйга 57 сыллаахха колонналаах дьиэ диир. Ханна баар эбитэ буолла, колонналаах дьиэҕэ улахан мунньах буолбут. Аа, ити уруккута полис олом. Ханан баары ол Белинскэй библиотека буолбута онтон. Аадырыһа ханан баары? Урукку детскай мир утарыта. Эбэтэр баллааны билигин тугу ити документ биэрэр тэрилтэ. Лык курдук дьон мустубут. Суруйааччылар уонна общественность, оттон Дьокуускай куорат интеллигенцията бүтүннүү. Ол бу докладтар ааҕыллыбыттар, дьэ онтон Дьөгүөр таххыбыт. Дьөгүөр таххан баран били үөрэппит спецхраҥҥа киирэр пропустаах этэ диигин батта. Ону архивка үөрэппит докуменнарынан бу үс классик суруйааччыларбыт. Олох даҕаны ханан даҕаны буржуазный националист буолбаттар эбит диэн чаҕыланнарбыт выступайдаан. Онтон буоллаҕына Василий Николаевич таххан маны хайдах гынан көннөрүөххэ сөбүн туһунан дакылааттаабыт. Бары иһийэ хаалбыттар. Ханнык эрэ икки чолохоос кэлэн бараннар. Кинилэр диэки Прокопий Ефремов кинилэр курдук выступайдаабыт уонна дьэ перерывка таххан олорбуттар скамейка баар эбит. Долгуйаллар буолла эдэр дьон. Онтон буола олох Георгий Прокопьевич Башарин буола олох хупту хааман кэлбит кинилэргэ уонна икки ардыларыгар маннык кыбылла-кыбылла киирэн олорунан кэбиспит. Дьон таххаллар диир, сорох кынчарыйан ааһар диэн, сорох булаан олох молодецтар диэн одобряйдыыллар үһү. Иһийэн олорбут Дьокуускай просто ыҥырыы уйатын тоо таппыт курдук буолан хаалбыт. Ити 57 сыллаахха онтон статья суруйар дии. 52 сыллааҕы уураах Ити 57 сыллаахха мунньахха олох резкэй интеллигенция утарсыытын көрсөн, онно бу эдэр икки студент кыттар уонна онно суруйааччылар бааллара. Народнай суруйааччыларбыт уонна онно тыл эппитэ Доосо, Дьаххай сытыы киһи уонна Анастасия Сыромятникова улахан сытыы тылы эппитэ. Онон интеллигенция Халыҥ араҥата диэн өссө төгүл этэбин, олох ылымматаҕа бу уурааҕы. Ол түмүгэр ити утарсыы, ылыммат буолуу түмүгэр 5 сыл буолан ба буолбут мунньах. Өссө 5 сыл буолан баран 62 сыллаахха ити обком саҥа уруккуну көтүрэр уурааҕа таххыбыта. Анастасия Сыромятникова ити мунньахха эппитэ Ити мунньахха эппитэ. Ону эридьиэстээбэппит, и так утарыта турсуу бөҕө курдук ананыаха диэри. Уонна дьиҥэр дьиҥ иһинэн сыаналаан көрдөххө олох көстөн турар боппуруос. Хайа киһи бу норуот классиктарын буржуазный национализм диэн полнейшая некомпетенция диэн этиэххэ сөп. Олох үөрэҕэ суох дьоннор. Нүдьү балай мээнэ буруйдааһыннара. Туох да онно суох, олоҕо суох дьыала. Ол гынан баран төрдө система кинилэри анньар. Уонна ити былааһы былдьаһаары Илья Егорович Винокуровы самнарар ити эрэ баар. Ити сымыйа буруйдааһынынан буржуазный национализм Москва куттанар национализм буолуо диэн уонна дети баар дии. Инньэ гынан дьэ ол боппуруоһу олох сымыйаны, суоҕу туохтаан таһаарыы. Көрдөххүнэ итинник курдук судургу. Дьиҥэр ити судургута суох дьыала. Уонна кэлин даҕаны син биир ити күөдьүйэн таккыа диэн политика диэн олох итинник. Хайдах баҕарар диэки кими баҕарар, туох баҕарар диэн иэҕиэххэ сөп. Ити 57 сыллаахха сэтинньигэ дии. Илья Егорович 57 сыллаахха тохсунньуга барар. Ити дьыалаттан кини обком секретариттан уурайан, ол Москваҕа партийнай үөрэххэ диэн курдук буолан баран сүрдээхтик олох оҕустардаах дии доруобуйатыгар уонна ити куһаҕан ыарыыттан 57 сыллаахха. Тохсунньу түөрт күнүгэр олохтон барар. Кини эрэ ити өрөгөйү көрбөтөх, истибэтэх буолан тахсар. Уоннаттан ити кэнниттэн уже интеллигенция олох биирдиилээн иккилээн син онно-манна хаһыаттарга таххытылаан киирэн бараллар. Биэн өдө биэс сыллаахха Академия наук таһаарыытынан Куһаҕан уочарка диэн ааттыыр билигин. Саха лүөтүн уочарката таххыбыта хатта. Ону бастакыны утарбыт киһинэн Эрчимэн. Эрчимэн. Онон ити интеллигенция итин утарбыта. Уонна норуот достоинствотын классиктарын көмүскээн дьон буолбуттара. Бэйэлэрэ личность буолбуттара. Дьиҥнээх учуонай буолбуттара. Хэптиэ. Онон эмиэ итинник итинник эмиэ кэтэхтээх. Онно үлэлэртэн уһуллаллар иккиэн. Конечно. Егор Егорович буоллаҕына министрэ Ефремов буолан биэрбитинник ону кытта уолуктаһан эрдэ эрдэ Ол ол утарсыбыт куһаҕан суруйбут Ефремов. Сөп. Эрдэ үлэтиттэн баран онно архивка читальный зал эбидиссиэнэн киирэр. Онтон выступайдаабыттарын кэннэ аргыый аҕай кинилэри оттон 60 сыллардаахха да үлэлэртэн уураталлар. Инньэ гынан кинилэр куһаҕан үчүгэйэ суох буолбат диэбиккэ дылы иккиэн Георгий Прокопьевич Башарин аспираннара буолаллар. Да ол гынан баран ол охсуһуу син биир онон-манан таайа сылдьыбыта. Егор Алексеев докторскын көмүскүүрэ саһан тиийэн көмүскээбитэ. Миэхэ суруйбут суруга баар, Сэмэн, мин манна баарбын Ээ, кимиэхэ да этимэ гынан баран, маннык дьоннортон маннык суруктары тэрий диэн ыыппытын мин толорбутум. Ити курдук. Көр, бу төһө эмэ ырааппытын кэннэ хатта. Уонна Егор Егорович үс төгүл докторскайын көмүскээбитэ. Бу бу. Өссө кини учуутала Башарин икки эрэ төгүл көмүскээбитэ. Оттон кини ону аһара баран Докторскай буолбатах кандидатскай. Кандидатскайын үс төгүл Онтон докторскайыгар эмиэ мэһэй бөҕө. Докторскайын сразу көмүскээбитэ. Ол иннинэ хаста даҕаны көһөрбүттэрэ, отложи гыммыттара, эрэйин эмиэ эрэйдээбиттэрэ. 61 сыллаахха Знамя сурунаалга Иннокентий Васильевич Пухов консультанынан Арфо Петросян ыстатыйата тахсар. Спору о наследстве диэн уонна 62 сыллаахха көнөр уураахтаххын. Онон наһаа элбэх киһи итиннэ уһулуччу дьоннор подвиг оҥороннор. Арпа Петросян Башарны кытта Институт мировой литературы. Ол онно үлэлии сылдьыбыта. Ол онтон ити Арпа Петросян Георгий Прокопьев билэр этэ. Уонна кэнники ити көмүскүүрүгэр көмүс. Онон була ити Институт мировой литературы кэнники даҕаны ахта сылдьаарыҥ. Биһигини кытта саха историятын, саха литературатын кытта наһаа ыкса сибээстээх уонна үтүө сибээстээх. Баһылай Николаевич Ивановка төнүннэххэ, Софрон Петрович Даниловтыын народнай суруйааччыны кытары 1919 сыллаахха ыам ыйын уон күнүгэр бу саҥа уураах тахсыбыта. Саха сиринээҕи обком бюротун уурааҕа тахсыбыта. Вот ити урукку биэн икки сыллаах ити обком уурааҕын көтүрбүттэрэ. Онно Баһылай Николаевич Иванов научное обоснование суруйан биэрбитэ. Онтон өссө биир уураах тахсыбыта ити Ельцин Россия президенин Урааҕа 1994 сыллаахха о реабилитации представителей якутского народа, репрессированных 20-30-е годы 20 века диэн. Вот, онно Баһылай Николаевич эмиэ научное обоснование суруйан биэрбитэ. Бригада үлэлээбитэ. Эти Михаил Ефимович Николаев Саха сиринэ бастакы президена салайан эти үлэни ыыппыта. Урукку 1928 сыллаах Ити ЦК уурааҕа Саха сиринээҕин партийнай организация туруга диэн көтүрүллүбүтэ. Ити уурааҕынан бу саха интеллигенцията буржуазнай национализмҥа буруйдаммыта сүүрбэҕис сылтан ыла. Онно итинник традиция бу өр сылларга барбыта бу. Онно төрдө төбөтө. Тыһыынча 916 сыллаах үгүс пленум уурааҕын Баһылай Николаевич бу утаран Национальнай архивка документ хаалбыт копията бэйэтин илиитинэн суруйбут Саха сиринээҕи обкомун уурааҕын кини утаран суруйбут этэ. 16 сыллаахха айдаан тахсыбыта. Катокка, студгородокка хас да күн устата буолбута. Онтон, онтон бу муус устар биир күнүгэр бу студеннар мустан университет ити культурнай кииҥҥэ мунньахтаабыттар. Уонна бу республиканскай городской былаастар уонна бу. милициялар туох да ити бэрээдэги олохтуурга буруйдаах бандьыыттары туппатылар диэн айдаан тахсар. Шествие оҥороллор обкомҥа. Ол кэнниттэн бу ЦК уурааҕа тахсар Москваҕа. Саха сиринээҕи ыччакка бу националистическай хайысха баар диэн. Ити уурааҕы көтөрөргө Баһылай Николаевич Иванов эмиэ үлэ ыыппыта. Протестный суругар Саха сиригэр Саха государственный университетка бу профессорскай преподавательскай состав барыта сахалар диэн ити соҕурууттан московскай комиссия кэлэн бу маннык буруйдааһын оҥороллор. Бу барыта сахалары ылан олорон үлэлэтэҕит. Ону Баһылай Николаевич бу сиэрэ суох диэн суруйар. Открыто. Да. Иккис пуунунан онно бу промышленнай, транспортнай бөдөҥ компанияларга олохтоох кадры үлэҕэ тардыбаттар диэн. Аны бу соҕурууттан бу интернационализация быһыытынан ити Крымтан бу манна переселение оҥороллор. Ити популярная суох диэн суруйар Баһылай Николаевич. Уонна бу элбэх пууннаах бэйэтин омугун Саха государственный университет студеннарын профессорско-преподавательскай составы көмүскээн научное обоснование оҥорор. Ити 16 сыллаахха уураах тахсар ити Москва кэнниттэн онтон бу охсуһуу бу как раз 19 сылга дылы бара турар. Онтон туруорсан ЦК бэйэтин алхастарын билинэн саҥа уураах таһаарар. 16 сыллаах уурааҕын бэйэтин уурааҕын көтүрэр. Егор Алексеев Возврат 37 году диэн ыйытыылаах улахан суругу СК секретарь Яковлевка эмиэ ыытан турар. Онон интеллигеннэр биһи интеллигенция сүрдээхтик элбэх докумуонну киллэртээбиттэрэ. Ол ону ылан ити Далан Дьылҕам миэнэ диэн кинигэтэ киллэрэн, ол онно баайсаннар Даланы үстүү уһуктаабыттара диэлбитин кэннэ ытта. Александр Яковлев ото билиин биллэринэн олохтааны ынараа дойду киһитэ бытта. Дьонон бүгүн биһиги Василий Николаевич Иванов туһунан кэпсэтистибит уонна буолла Василий Николаевич Иванов биирдэм этэн аһарбыта дьэ. Үлэлии олоробун институкка диир, онно буоллаҕына Георгий Прокопьевич наар эрийэр. Кэпсэтэбит, хайыыбыт. Онтон биирдэ эрийэн баран эттэ дьэ, Баһылай Николаевич, мин эйигин үс сыл кэтээн көрдүм. Туох ааттаах уһунай, туох ааттаах уһуннук кэтээтиҥ диибит. Аны буолла эппит, кэтээн көрдүм, туох баар үлэҕин хайысхаҕын, туох баар дьыалаҕын куолугун барытын уонна биир да түгэҥҥэ сыыспатах эбиккин диэбит. Георгий Прокопьевич инньэ гынан ол учуутала биир улахан сыанабылы биэрбит уонна Василий Николаевич олоҕун биир саамай улахан ситиһиитинэн холобура ааҕар этэ. Биһиги ити нэһилиэстибэни, литератураны Кулаковскай боппуруоһун политика күөнүттэн таһааран наукаҕа биэрдибит. Олох наука эйгэтэ буолла диэбитэ. Онон буоллаатта бүгүн биһи Василий Николаевич Иванов туһунан кэпсэттибит. Ити наһаа улахан киһи, ити улахан баҕайы дьыалаларга кини оттон сүрүн оруоллаах омугу бүтүннүү национализмҥа да буруйдуур кэмнэригэр ити научнайдык обоснование оҥорон, тирэхтээн, дьиҥнээх дьиҥ кырдьыгынан көмүскэспит киһи уонна оттон биһиги интеллигенциябыт саамай чаҕылхай представителэ диэн. Быйылгы сылы быһа кини тоҕуһун сааһын бэлиэтиэхпит, быйыл Олоҥхо декадатыгар эмиэ кини аата элбэхтик ааттанара буолуо. Онон күндү көрөөччүлэр, эһиги оттон инник чулуу дьоннооххутун үчүгэйдик билиҥ, үөрэтиҥ, киэн туттуҥ. Манан биһи бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.